salam satu hati. New Honda Genio ini adalah skuter matic gaya baru buat generasi eksis seperti kita yang berani tampil beda. Didukung dengan fungsionalitas terbaik, motor ini cocok banget dipakai di kampus, kafe, sendirian, boncengan, dijamin nyaman banget. Penasaran dengan tampilan baru dan fitur-fitur New Honda Genio ini? Yuk, ikutin aku! Nah, ini dia New Honda Genio. Tampil dengan desain gaya baru yang bikin ridingmu makin seru. Dengan dua pilihan varian CBS dan CBS ISS serta stripping dan warna barunya, cocok dengan semua gaya kita. Desain yang fashionable sangat pas untuk anak muda seperti kita, ditambah lagi dengan ban dan velg 12 inci bikin ridingmu makin trendy dan stabil. New Honda Genio ini sudah dilengkapi dengan lampu LED dengan desain yang baru dan lebih terang. Pastinya nyaman digunakan pada malam hari. Pada panel meter digital, kalian bisa mendapatkan informasi yang lengkap dan canggih untuk berkendara kalian. Kalian tetap bisa ngeksis dan update di mana saja karena New Honda Genio ini sudah dilengkapi power charger di rak depan sebelah kanan. Kalian bisa explore tempat hits di kota kalian ditemani dengan New Honda Genio dengan mesin terbaru ESP 110cc yang irit dan responsif. Mau pergi dengan bawaan banyak? Tenang, New Honda Genio ini sudah memiliki bagasi dengan luas 14 liter. Kalian bisa memasukkan sepatu, jaket, tas, atau apapun yang bisa menunjang aktivitas kalian. Halo, saya Wahyu dari Honda Genio Rider Indonesia. Menurut saya, New Honda Genio ini merupakan skuter matic yang beda dari yang lainnya. Coba deh lihat desainnya. Dengan gaya baru, cocok buat kita-kita generasi eksis. Yang baru dan favorit bagi saya, ban dan velgnya udah 12 inci, jadi makin trendy. Karena kita, generasi muda yang eksis, butuh banget dengan motor yang fungsionalitasnya lengkap. Seperti USB charger pada rak depan sebelah kanan. Mesinnya irit dan lincah untuk kendarai. Dijamin deh, New Honda Genio ini cocok buat kalian. Langsung cobain ya. New Honda Genio, skuter matic gaya baru dan fungsional untuk yang ingin tampil beda. Salam satu hati.